Команданың капитаны һәм берҙән-бер уйынсыһы, ул да булһа Азамат Мөхәммәтьянов, Арыу КВН командаһынан. Уның сығышы менән беҙ видео бәйләнеш аша таныша алабыҙ. Рәхим итәйек. Нисек капитанский яҙырға? Нимәнең мин капитаны? Командала мин генә. Етмәһә мин лейтенант. Әгәр булмағанда команда. Ой, команда булмағанда. Башҡортостандан хатта кәләш килде миңә. Һағынғанмын тип уйлағандыр инде. Ләкин мин күрәм төштәремдә. Нимә? Әпәт Идел Айнур менән көлөшөп торалар Альгиз Марсель Ҡорһаҡтарын сағыштыралар икәүләп. Марсельдыҡы ҙурыраҡ. Азамат, нимә булды? Шаяртыуларым бар, ә Приморьела уларҙы тикшерерлек, үпкәләмәгән, юморҙы аңлаған кешеләр юҡ. Өфөгә шылтырат. Һин дөрөҫ әйттең, юморҙы аңлаған, үпкәләмәгән кешегә шылтыратыр кәрәк. Һаумыһығыҙ, Айнур ағай, хәлдәрегеҙ нисек? Ҡарағыҙ, шаяртыуҙарымды уҡып сығайым әле. Бына Азамат шылтырата. Эйе, бына. Әссәләмү ғәләйкүм вә рахматуллаһи тәғәлә вә бәрәкәтү. Эйе, шаяртыуҙарымды ғына уҡып сығайым. Ассалату вәссәләмү ғәлә расулина Мухаммадин вә ғәлә алиһи вә асхабиһи әжмәғин. Эйе, колобок. Әлхәмдүлилләһи раббил ғал- Иҙел, беләңме ни өсөн Артур Туҡтағылов коронавирус тип маска кеймәй? Сөнки мыйыҡтары һауаны фильтровать итә. Нимә тинең? آله وأصحابه أجمعين. Йәмил Баймырҙин. من يهده الله فلا مضل له. Йыр. Һүҙҙәр кәрәкмәй, кәрәкмәй паника. Ғайсар Миңлеғолов натурал икән. Нисек? Юҡ, юҡ, юҡ. ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا Артур Туҡтағылов повар булһа, шапочканы ирендәренә лә кейҙерерҙәр ине. Нимә тинең? Шатлыҡ, тыныслыҡ һеҙҙең йортоғоҙға. Хәйерле көндә. Рәхмәт, рәхмәт. Шаяртыу, йыр. Ауыл медицинаһы тураһында. Фельдшер пункттары ауылда ябыла. Күҙемә сыҡты арпа, ҡайҙа барырға? Амалесим пала, күҙемә төкөрә мулла. Хей! Дун ду дун дуру дурун дурун дуру дурун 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 дуру дурун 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 дурун. Тэ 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 тэ. Кит мәжнүн. Илнур, әгәр мәктәптә половое воспитание дәресе булһа, Тимур Ямалов икенсе йылға тороп ҡалыр ине. Нисек? Юҡ, юҡ. Фу, хәшәрәт! Фу. Ғәфү итегеҙ. Тағы бер шаяртыу, Айнур ағай Бирғәлин мөфти булыр алдынан да хәйер йыйған икән. Ҡара әле, асылмаға кәрәк түгелме? Тәлләм, ҡустым, ҡайҙа ағайҙарыңа берәй йөҙ тәңкә ырғытып кит әле. Радик хәҙрәт, беҙҙең Приморьеға мәсеттәргә командировка ойошторор кәрәк, бер егеткә йөн оялаған барып, өшкөрөп килер кәрәк. Йәле, тағын да мыйыҡлар тураһында Бер нимә шаярт әле. Ни өсөн мыйыҡлы кешеләрҙе бер кем дә яратмай? Сөнки улар менән үбешеүе ҡурҡыныс. Нимә тинең? Был һинең турала түгел дә инде. А. Мгм. Нимә тинең? Зәңгәр диңгеҙ, мин капитан, карапта аҡ елкән. Эйеләм хыялым артынан, хыялым алыҫҡа киткән. Зәңгәр диңгеҙ һәм аҡ карап, еләм алға йондоҙ һана. Йондоҙ сыҡтар дуҫҡайҙарым, алдығыҙ һеҙ ҡайҙа илап. Приморьенан Азамат Мухаметьянов булды. Ару КВН команда. Точно ҡартайып барам. Илағы килеп тик тора.